Hello guys, අද අපි කම්පෙයාර් කරන්න යන්නේ ලෝකෙම ෆේමස් ස්පීඩ් මැෂින් එකක් වන Hayabusa සහ සාමාන්‍ය 1000cc super bike මේ දෙකෙන් මොකද්ද බෙස්ට්? ඉතින් වීඩියෝ එක ස්කිප් නොකර බලන්න. Hayabusa කියන්නේ ස්පීඩ් ලෙජන්ඩ් එකක්. Long rides, highway performance සහ ස්මූත් පවර් ඩෙලිවරි වලට ෆේමස් බයික් එකක්. මේ බයික් එක රෝ ස්පීඩ් එකට වඩා ස්ටැබිලිටි සහ ස්මූත් පර්ෆෝමන්ස් වලට වැඩියෙන් ෆේමස්. 1000cc superbike category එකට Yamaha R1, BMW S1000 RR, CBR 1000 RR වගේ bike. Feature comparison, ABS and safety එක ගැන කතා කරමු. Dual channel ABS, traction control, cruise control, launch control. 1000cc superbike, advanced racing ABS, cornering ABS, wheelie control, quick shifter. Technology side එකෙන් බලද්දි modern 1000cc bikes ටිකක් advanced. දැන් අපි යමු tire and braking system පැත්තට. Hayabusa එකේ wider rear tire, stable highway grip, Brembo braking system තියෙන්නේ. 1000cc superbike ගැන බැලුවාම racing compound tires, sharper cornering, high performance Brembo brakes තමයි තියෙන්නේ. අද මීටර් පැනල් පැත්තට ගියාම Hayabusa එකේ තියෙන්නේ semi digital analog style. Classic sporty look. 1000cc superbike වල තියෙන්නේ full TFT digital display, riding modes, lap timer, telemetry. දැන් අපි කතා කරමු වාසි සහ අවාසි. Hayabusa Pros, comfortable for long rides, massive torque, stable at high speed, premium road presence තියෙනවා. අවාසි ටික. Hayabusa cons: heavy weight, hard in city traffic, fuel consumption වැඩි. එතකොට 1000cc superbike වල වාසි තමයි light weight and fast, better cornering, racing performance, modern electronic. අවාසි ටික තමයි 1000cc superbike me cons: less comfortable for long rides, aggressive riding position, expensive maintenance. ඉතින් guys ඔයාට highway touring, comfort සහ legendary road presence ඕන නම් Hayabusa best choice එක. හැබැයි racing feel, quick acceleration සහ track performance ඕන නම් 1000cc superbike එක තමයි perfect. අදට ඔයා තෝරගන්නේ මොන බයික් එකද? කොමෙන්ට් එකක් දාගෙන යන්න. වීඩියෝ එක හොඳ නම් ලයික් කරන්න, තවත් සුපර් බයික් කොන්ටෙන්ට් බලන්න අපිව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න. See you in the next video.